Feels like I was too weak to be someone else. Could ever creep when I'm singing alone. It's like I couldn't see straight on my own. When I fall, start again. And when I feel like I'm just dead, when I go, it comes again. And now I see in my Olay burada lan. İso gel. Hadi döneceğiz. Pardon da cevap alamadık. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki güzelliklerimiz burada bitmiyor. 29 Kasım 2013'te ben Türkiye'nin ondan sonra görevimi koskocaman bir aile oldu. Bana ve kardeşim sonsuza kadar seviyor. Benden tamamını erdi. Şimdiden verilmiş olan bir çift var. Gülşen, Gülşen, Selman Gülşen. Evlilik yıl dönümlerini kutluyoruz. Aynı zamanda bugün Sefa Özkoçak'ın doğum günü. Davet ediyoruz. Maşallah maşallah. Evet. Çiftlerimiz yan yana gelsin. Resimlerini çekelim. Bilmiyoruz suyun içinde ne olduğunu şimdi. Önemli yok. Burada devam ediyoruz ya. Ben ilk geldiğinde çok keyif almıştım.